Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv-iq, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq suf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle-eu mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngaq cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq khanqlanr-iq byav-awr, ngaq cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq. Kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq saflar Miqyaer-anr jaceuq. Yeqsur-or, nawr Sanqpaq mae. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq suf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngaq cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq khanq Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, damq-eu garkawv mae. Tov-aer mar-iq, aqsurghaq aqjeq yadamq ta. Aqsurghaq-anr yadamq ta laer dzawgeuf ma. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Maqtaeq yawhuiq 10 yawnyir 8, yawhuiq 10 yawnyir 8-anr hawsher. Nawmaf yawf ngaef-aer ya-euq lof-aer, aqcawq-anr yawf ngaef-aer bi-awq laer aer-eu mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-ir ngae, nawmaf nae yatanq puq-eu nar-eu tsawrhaq deuq-anr lavtaq naeq-awr, shir-euq tsawrhaq deuq-anr khawf lavdaef naeq-awq. Coiqdoi nar-eu tsawrhaq deuq-anr khawf bi shawrlar-awq laer aernaeq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arhu Sanqpaq Yeqsur jawr-eu aryamq lafkhoer, aryamq khoeryamq-anr zaqlanr deuq gar mr ngae, yamq-anr coiqdoi nar-eu tsawrhaq, maqshawr-eu tsawrhaq laer sawr-eu mae. Teumirnae, coiqdoi nar-eu tsawrhaq maqnar-eu deuq naeq-aer tiqgar maqjawr nya-a. Yawghawq ghawq laer nuigar bijawr-eu mae. Khoermirnae, coiqdoi nar-eu deuq-anr khawf bi shawrlar-awq laer aer-eu-aq, coiqdoi nargawr lavtaq naeq-awq laer aermawf-eu mae. Naef ur-eu deuq-anr khawf naef taedov naeq-awq. Nawmaf khoerlof-aer mrnya ni baoq arpoeq maqbif ni ya-euq lof-aer, arpoeq maqyur ni yawf ngaef-aer cawba naeq laer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-euq mae. Tiqnan-aq, Yeqsur aqyawf-anr kur-eu tiq ghaq-euq nymr-anr khawq dzaqtaf-ir ngae, yawshawr ghaq-anr aernaeq-eu, Nawr khawqbyawr lawr ngae, nawq-euq cawqdeuq, nawq-euq maernmr deuq, nawq-euq aqyuif aqnyir deuq hawr-eu, nawq-euq dawqpae jawr-eu smrmuiq smrbaw deuq-anr taqkur. Nawr aqyawfmaf-anr kur nar, aqyawfmaf khawf nawq-anr par kur pov-awr, nawqnae janrnaeq-eu lof-aer, aqyawfmaf khawf nawq-anr guiqlanq par janrkhof naeqlaf taef-a. Aerkhawf, nawr dzaqtaf dawrtaf lar-awq laer aqcawq-anr kur ngae, shaq-eu yanq-eu tsawrhaq deuq, kuirkuv lafkuv kuv-eu, kuirshir lafshir shir-eu deuq, myavbaef tanqshawr tsawrhaq deuq-anr kur-awq. Nawr teulof-aer ghae-eu tsawrhaq-anr kur nar, tsawrhaq teudeuq-aq, nawq-anr guiqlanq maqjanr khof naeqlaf nya-eu mirnae, nawr guiqlanq ya taef-a. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq ghofdaef lar-eu arnan keuvlar ngae, Miqyaer nawq-anr guiqlanq janrkhof naeqlaf taef-a. Aerkhawf, tsawrhaq myaqni tiqpav yawqha aqcawq-anr guiqlanq janrnaeq-eu lof-aer, aqcawq khawf yawqha-anr guiqlanq janrkhof naeqlaf gar noeqtmq-eu mae. Khanqsaer jav-eu deuq-anr kur nar, khanqsaer jav taef-a laer noeq-eu mae. Shaq-eu yanq-eu tsawrhaq, kuirkuv lafkuv kuv-eu tsawrhaq, myavbaef tanqshawr deuq-anr aqsurghaq kurjaq nanr-eu laer noeq-eu mae. Aqdui tiq ghaq tirghaq-anr khawqbyawr lawrkhof-eu jeq janr-eu-aq, guiqlanq maqya nya. Tiq ghaq tirghaq-euq guiqlanq yurkhof-eu mae. Aerkhawf, nawq-anr guiqlanq maqjanr khof naeqlaf nya-eu tsawrhaq-anr nawr guiqlanq janrnaeq nar, nawr mar mar ni guiqlanq ya mae. Yeqsur aer-eu, Miqyaer nawq-anr guiqlanq janrkhof naeqlaf taef-a laer aer-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 1 khawr-eu 4, yawhuiq 6 yawnyir 1 khawr-eu 4 lafkhoer hawsher. Uqduq tanq-eu yawsanrkhof-anr tafler-eu muiq-eu jaq-eu gardeuq-anr aqdui mr ngae, aqcawq mawrni mr-eu jeq taqbi pyeuf-eu. Khoerlof-aer janr nar, mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda nawmaf-anr guiqlanq maqbif-a. Shaq-eu yanq-eu tsawrhaq deuq-anr gamq damq naeq ngae, awq-aq tanqkhof-anr dur-eu tsawrhaq deuq lof-aer darkhae bawbaw-aer damq naeq gamq naeq-eu jeq taqjanr. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, awq-aq tanqkhof-anr dur-eu tsawrhaq laer aer-eu-aq, awq-aq tanqkhof-aq, lafnyir paw hawngae hawmuiq duidui-eu mae. Aerkhawf, lafkhoer paw hawnar, teujeq taf-aer jawf-eu jeq maqpar jav mae. Teumirnae, teulof-aer dur-eu tsawrhaq-anr aermawf-eu mae. Teulof-aer ghae-eu tsawrhaq aqyawfmaf-anr aqcawq biciq poeqni khanqsaer taef-aer janr-eu mae. Uqduq tanqnymr lafkhoer maqaer, garma doeni cancan-aer darkhae bawbaw-aer damq naeq gamq naeq-eu mae. Ngar dawrcoeni aernaeq nya. Aqyawfmaf-aq, yawqha kharya paq-aer ghae-eu guiqlanq yajir-euq gar dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui shaq-eu yanq-eu deuq-anr damq gamq naeq ngae, armar laf nae mr-euq arcar laf-anr maqbi siqni janr-awq. Nawr khoerlof-aer janr ngae, aqcawq tiq ghaq-iq maqsiq nya-a. Aerkhawf, tsawrhaqzaq maqmawr nya-eu jeq-anr Aqda Miqyaer siqnya mawrnya-awr, nawq-anr guiqlanq biflaf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar aermawf-eu-aq, heulof-aer ma. Nawmaf siqyoeq saeq gar sharcaev hawsher. Arcuiv taef-aer saeq nar, arcuiv taef-aer maqngeur nar, maqya yaeq khof jaq-a. Aerkhawf, ghawqmyani saeq nar, ghawqmyani yayaeq khof ja mae. Teugar durni, damq gamq naeq-eu jeq khawf, yawqha nae khar noeqcaev taq-eu lof-aer, yawmyaq ya nar yawmyaq, yawcuiv-aer ya-euq nar, yawcuiv-aer damq-awq. Nuima maqkeuvni damq-eu maqaer, aqcawq khaer-eu mirnae damq-eu maqaer, teulof-aer janr-eu taqbi pyeuf. Laqkhaq tiq caer damq naeq gamq naeq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer gaq mae. Aqdui teulof-aer janr nar, yawqha khar loq-eu jeq tiqbyan ni javlar-awr, aqcawq-anr cawba naeq nya-eu gharduq ardzaeq khawf tiqbyan ni javlarni, Miqyaer nawmaf-anr guiqlanq bifnaeq laf nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Shaq-eu yanq-eu deuq-euq gharduq ghawqmyani damq naeq gamq naeq-eu tsawrhaq, yawqha nae ghawqshaq gaq-eu khoer, mqmaq maqbyav yarzir jif mae. Ka-eu gharduq siqyoeq khawr-eu, jaq-eu gharduq kaqmur bif-eu Miqyaer-aq, nawmaf damq-eu jeq-anr tafler-awr, loq-eu siqyoeq nuiyoeq dawqtawvluf bifnaeq laf-eu uqtaf, aqdui nuima keuv-awr damq-eu jeq siqle lovle-awr, ghawqmyani yalarni cawba laf taef-a. Ngaeq-aer damq naeq nya-eu tsawrhaq, ngaeq-aer guiqlanq par myaq dzaeqlar-awr, ngaeq-aer damq naeq nya-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv Kalizaq armur deuq-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Nawmaf nae damq naeq-eu ngamaf sarmir naeqler nya-eu mirnae, aqcawq ghawqmyani Miqyaer-anr jaceuq ni, nawmaf aqmyanluf damq naeq nya-eu gharduq, Miqyaer nawmaf-anr smrmuiq bimuiq laf taef-a. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf heulof-aer mr-eu heu-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq loqluf-eu tsanr-anr gardanr coeqler-eu taef maqngeur-a. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu jeq khawf, maqaer jircoer ni bidov lar-eu mae. Nawmaf Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr sarjax yif gar maqaer, Miqyaer tsawrhaq khoerdeuq hawr-eu aqyawf-anr nuima keuv-eu lafkhoer damq naeq gar maqaer, aqcawq yamawr ngae, nawmaf nae mr-euq gar heu-anr haw-awr, tsawrhaq ghawqmyani Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr jaceuq taef-a. Aqcawq navmaqtser huiq-eu Miqyaer-euq guiqlanq nawmaf-euq lafkhoer anr-eu mirnae, aqyawfmaf nawmaf-anr gaqdui ghoerdui dui-eu lafkhoer, nawmaf gharduq guiqlanq shar taef-a. Miqyaer aqdui-anr maqaer jircoer-eu lafsawq biflaf-eu mirnae, aqyawf-euq guiqlanq-anr jaceuq kar-eu laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Heqbyaer yawhuiq 13 yawnyir 2, yawhuiq 13 yawnyir 2-anr hawsher. Daqyan-anr yawmuiq-aer khav-eu gharduq taqngaer. Tiqpav na deuq daqyan-anr khoerlof-aer khav-eu lafkhoer, yawqha maqsiq nyani mqtav ghaqkhaer-anr khawf khayaq-eu tsawrhaq jawr haw-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Haqgair yawhuiq 2 yawnyir 8, yawhuiq 2 yawnyir 8 lafkhoer, huiq-eu Sanqpaq Miqyaer aer-eu, mirtsaq khoertav kharjav-eu pyurshuir dawqtawvluf ngaq-euq ma laer aer-eu mae. Teumirnae, tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, uqduq tanqnymr-anr lar ngae, aqlaf yawf ngaef-aer tiq ghaq-iq maqya lar-a. Yawqghaq navluf Sanqpaq Miqyaer nae bif-eu guiqlanq ya-eu lof-aer geurni lafsawq ya yurlaf mae laer aer-eu mae. Teugar durni, Kalizaq deuq-or, jawrnan keuvlar-awr uqduq tanqnymr-anr le ngae, aqlaf yawf ngaef-aer taqle. Miqyaer-anr bifkhof damq khof naeq-eu jeq yurlef-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ler-awq. Jarlif lafkhoer miqcoeq miqma tiq ghaq nae damq-eu garkawv heulof-aer boftaq-euq mae. Jawrnan tiqjawr-aq, Yeqsur uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer le ur-awr hawngae, smrmuiq smrbaw deuq hawr-eu shaq-eu yanq-eu miqcoeq miqma tiq ghaq pyur damq luf-eu gar mawr-eu mae. Shaq-eu yanq-eu miqcoeq miqma khoerghaq guiqshuir maer byav nyiq byav dawv anrluf gar mawr ngae, Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr dawrcoeni aernaeq nya. Shaq-eu yanq-eu miqcoeq miqma heughaq aqyawfmaf dawqtawvluf myavmaqtser damq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, smrmuiq smrbaw aqda deuq-aq, ghawqmyani jav-eu lafkhoer yurdov-awr, Miqyaer-anr damq-eu mae. Aerkhawf, miqcoeq miqma teughaq aqyawf yawdaef daef-eu gharduq yawshaq-eu lafkhoer aqyawf kharjav-eu dawqtawvluf yurdov-awr damq-eu nga laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur aermawf-eu jeq-aq, pyur damq myaq dzaeq-eu gar aerkeuv mawf-eu maqngeur-a. Nuima keuv dzaeq-awr Miqyaer-anr gaq dzaeq-eu jeq-anr aermawf-eu mae. Tiqjeq dzaq-anr nae ya aer nar, Smrmuiq smrbaw aqda deuq-aq, ghawqmyani jav-eu lafkhoer nae arcuiv taef-aer yurdov-awr damq-eu mirnae cuiv dzaeq mae laer khawf aernya taef-a. Shaq-eu yanq-eu miqcoeq miqma-aq, aqyawf kharjav-eu damq jir-euq mirnae myaqdzaeq mae laer khawf aernya taef-a. Jav-eu lafkhoer hawr-eu maqjav-eu lafkhoer kharjav-eu damq cuiv jir-euq teu-aq maqdur-a. Yawr beugar mae. Heugar hawngae, aqsurghaq yawqha kharjav-eu damq cuiv jir peuq le. Shaq-eu miqcoeq miqma heughaq Miqyaer-anr arnavni gaq-eu nga. Aqyawf yawdaef daef-eu gharduq kharjav-eu maerbyav nyiq byav damq jir-euq mae. Smrmuiq smrbaw aqda khoerdeuq ghawqmyani damq-eu khawf, aqyawfmaf irkanr khoermyav maqtser par jav-eu mirnae cuiv dzaeq-eu laer khawf aernya mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, aqdui khawf khoerlof-aer yawkhav khav-aer mrmr-aer ghaq baq-eu deuq-anr ya cawba ni, ngar nawmaf-anr mr maeqnaeq-eu ma. Bif-eu-aq, ya-euq ghaq navmaqtser guiqlanq huiqdzaeq mae. Maqlaqkir yawhuiq 3 yawnyir 10, yawhuiq 3 yawnyir 10 lafkhoer Sanqpaq Miqyaer aer-eu, ngaq-euq uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer dzaqdzaq dawrdawr javlarni, tserbymr tiqbymr tiqbyan ni yurlaf-awq. Khoernar, nawmaf ngaq-anr lawqhaw-awq. Ngar mqtav larghov pandzae jir-awr, muiq-eu guiqlanq dawqtawvluf byankhar-ir gar keuvni saev-anr naeq ma. Nawmaf nae jaqlaf ghovcaer kataq-eu gar armawr maqbi teuf cawv-eu uqtaf, nawmaf-euq aqgaf yarkmr-anr aqgaf arsiq bif lov le ma laer, Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Dawqdaq sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 24, 25, yawhuiq 11 yawnyir 24, 25 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq na, cawcir maqcir laftuv maqcir ni damq naeq gamq naeq ngae, smrmuiq par muiq dzaeqlar-eu mae. Tiq ghaq na, cawcir cir-eu laftuv cir-eu ircuf lafkhawv-anr khar-anr ngae, maqjav dovle nyani cir khawf, ngaeq-aer cir nar ngaeq-aer irsaq parsaq dzaeqle-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer aer-eu, aqcawq-anr bif-eu tsawrhaq bawle yale taef-a. Aqcawq-anr cawba-eu tsawrhaq yawqha-anr parbi cawba khofnaeq laf gar keuv taef-a. Aqcawq-anr bif-awq. Aqcawq-anr bif nar, Miqyaer nawmaf-anr biflaf taef-a. Miqyaer nawmaf-anr biflaf ngae, byan duidui-eu caerpaeq-anr nae paeq-awr, daeqteur yuvteur-awr, puqcu laeni tawv-anr-awr, nawq-euq paerkhanq paerdanq-anr saev-anr naeqlaf taef-a. Nawmaf nae aqcawq-anr khar bifnaeq-eu myavni, Miqyaer nawmaf-anr bifnaeq laf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, caerpoeq khavlar gar dawq-awr caer maqanq-eu ghaq aqcawq yaqkhaer yaq-awr, caer anqnaeq-eu ghaq-anr aqcawq jaceuq-eu mae. Yawmuiq jeq tov-eu tsawrhaq myavpyawq navmaer jav-awr, yawdoer jeq tov-eu tsawrhaq yasaq yayanq byov le taef-a. Maqtaeq yawhuiq 25 yawnyir 31 hawr-eu 40, yawhuiq 25 yawnyir 31 hawr-eu 40-anr keuvni hawsher. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar mqtav ghaqkhaer deuq sheuq-awr, sanqpaq lof-aer yaqle ngae, aqyawf-euq dzoeqdzaq nuirmanq khoertav nuirle taef-a. Khoerngae, mirtsaq tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf aqyawf-euq maeqshi uiqlar taef-a. Yawr bo-eu tsawrhaq yawqha-euq cifmyaef hawr-eu yan-anr birpav-eu lof-aer, aqyawf-euq maeqshi uiqlar taq-euq tsawrhaq khoerdeuq-anr nyiq mur birpav taef-a. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq-anr-aq, aqyawf-euq armar paw bijawr-awr, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq deuq-anr-aq, aqyawf-euq arcar paw bijawr taef-a. Khoernar, sanqpaq armar paw jawr-eu deuq-anr aernaeq-eu, Ngaq Da nae guiqlanq biftaq-euq ya-euq tsawrhaq deuq-or, lar-awq. Mqbae mirbae bae ngae nae nawmaf gharduq laeqhmq taq-euq mirkhanq-anr jawrlar-awq. Nawmaf ngar khawf maeq ngae bidzaq laf-awr, ngar ircuf maeq ngae ngaq-anr ircuf bidawr laf-eu mae. Ngar daqyan pyeuf ngae khavnaeq laf-eu mae. Ngar maeqtsoeq maqanr ngae ngaq-anr bidm laf-eu mae. Ngar jawrshar maqdov ngae ngaq-anr bosav laf-eu mae. Ngar pafkuv-anr ur ngae nawmaf hawle naeqlaf-eu mae laer sanqpaq aer ngae, aqyawf-euq armar pawpav jawr-eu yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq sanqpaq-anr narhaq-eu, Nawr khawf maeq ngae ngaqmaf yamawr-awr khawf bidzaq-eu aqmyan jav ta. Nawr ircuf maeq ngae ngaqmaf yamawr-awr bidawr-euq aqmyan jav ta. Nawr daqyan lof-aer canluf ngae ngaqmaf yamawr-awr irkanr lafkhoer khav-anr-euq aqmyan jav ta. Nawr maeqtsoeq maqanr-eu ngaqmaf yamawr-awr, maeqtsoeq bidm-euq nawr nar gar maqaer, pafkuv-anr ur gar maqaer, ngamaf yamawr-awr hawler-euq aqmyan jav ta laer narhaq ngae, Sanqpaq aerkhof naeq-eu, Ngaq-euq aqyuif aqnyir heudeuq-euq lafkhoer, aqcawq navmaqtser nyir teq-eu ghaq-anr nawmaf nae ngaeqghae naeq-eu jeq-aq, ngaq-anr ngaeqghae naeqlaf-eu gar dur-eu mae laer aerkhof naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui nae damq-awr saqyaq yanqyaq-anr maqaer, murcoeq aqnmr deuq-anr maqaer, Kali-anr jan-eu shaq-eu Kalizaq tiq ghaq nav-anr cawba naeq-eu jeq-aq, Yeqsur Kali-anr cawba naeq-eu gar dur-eu mae. Teumirnae, Kalizaq deuq-aq, aqcawq-anr cawba-eu, aqcawq-anr gamqnaeq damqnaeq-eu jeq-aq, Miqyaer gar mr-eu jeq pyeufmae de. Ghawqshaq gaq-eu Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-or, nawq ngaq-anr kakhof gar Miqyaer mae. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-anr guiqlanq huiq ma. Nawq tsawrmyanr ciqhuiq jaceuq ma. Aqmyanluf nawr mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf nawr ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf nawr mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawr mir khoertav ya kale ngae, nawq ngaq-anr maqha nar ngar jawr ya. Noeqshaq-eu gur-eu jeq taef pyawrlar mae. Teulof-aer maqbi pyawrlar mawr mya. Aqmyanluf nawr mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf nawr ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf nawr mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawr mir khoertav ya kale ngae, ngaq saflar ghawrmawr laer mr dawq ma. Teungae nawr ngar nawq nae aerdaq laer taef-a. Aqnavni laqkhaq ya caer-eu ma. Aqmyanluf nawr mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf nawr ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf nawr mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Aqmyanluf nawr mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf nawr ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf nawr mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv-iq, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq shuf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq, Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle-eu mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngaq cawqtuq lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq khanqlanr-iq byav-awr, ngaq cawqtuq lar-awr Miqyaer-anr jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq. Kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq saflar Miqyaer-anr jaceuq. Yeqsur-or, nawr Sanqpaq mae. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq shuf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.